Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, sabe-sabe tanyoe teutap tapujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dalam pujoe nyoe teumasok tanyoe tatem kheun alhamdulillah. Nyoe ka teumasok tanyoe ureuëng nyang tem syukur nikmat Allah. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian geutanyoe pada malam nyoe, malam nyang ke-21 Ramadhan. Nyoe ka jitamong dalam 10 nyang keulhée ataupun 10 akhé. Karena lam sibuleuen nyoe geubagi keulhée. Awwaluha rahmah. Nyan awai daripada buleuen Ramadhan, berarti 10 nyang pertama, 10 uroe nyang pertama, nyoe mendapat rahmat Allah. Kemudian, wa awsatuha maghfirah. Nah, bak teungoh-teungoh mendapat ampunan bak Allah. Jadi, lheueh meuteumé rahmat, baru meuteumé ampunan. Ha, nyoe ka abéh tanyoe malam nyang meuteumé ampunan bak Allah. Nyoe ka 10 nyang akhé, wa akhiruha itqun minan nar. Ha, bak 10 nyang akhé nyoe geupeumerdeka geutanyoe nibak apui nuraka. Ha, karena lheueh meuteumé rahmat, kemudian lheueh peuamphon dosa, baru geutanyoe merdeka nibak apui nuraka. Meutalakée bak Allah, "Ya Allah, ibadat-ibadat kamoe, baik buleuen Ramadhan, baik bukon buleuen Ramadhan, nyoe bandum, ya Allah, beuneuteurimong." Ha, nyoe nyang pukok that, ibadat lheueh takeureuja beugeuteurimong. Ha, dum Nabi Ibrahim, óh lheueh geupeugét Ka'bah geulakée beugeuteurimong lé Allah. Óh ban geumeudoá beugeuteurimong, geulakée lom beugeuteurimong doá. Ha, beugeuteurimong lom doá ka geulakée, beugeuteurimong lom doá lé Allah. Jadi meunan cit geutanyoe seulalu dalam ibadat geutanyoe talakée beu-ék geuteurimong lé Allah. Karena lewat ibadat nyoe, ibadat beu-ikhlas. Kadang geutanyoe han ék tapeuteutap ikhlas. Ha, bék na ujub. Ha, kadang pih han ék tapeulahara tanyoe bak ujub. Maka karena nyoe kheueh seulalu tanyoe beuna teumakot keu, ha, lheueh taibadat, beuna teumakot keu han geutueng lé Allah Taala. Maka dalam hal nyan geutanyoe malam nyoe malam nyang ke-21 Ramadhan. Ha, nyoe meunurot Imam Ghazali, nyoe ka trok geutanyoe leubeh meundekati detik-detik Lailatul Qadar. Ha, memang Lailatul Qadar nyoe hana meusyih bak 10 nyang akhé, tapi leubeh meundekati. Ha, karena pakon? Karena meunyoe takalon bak ayat Allah, lagée ayat tiep malam tanyoe baca, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri." Ha, seusunggoh kamoe kheun Tuhan, kamoe peutreun Quran bak malam Lailatul Qadar. Nyoe malam nyoe han ék ureuëng putôh. Toh, nyang Lailatul Qadar nyoe han ék na ureuëng putôh. Bahkan geutanyoe biasa tapeugét nuzul Quran malam 17 Ramadhan. Ha, nuzul Quran, tanyoe peugét-peugét malam 17. Nyoe nuzul Quran peugah. Ya, padahai Quran geupeugah geupeutreun malam Lailatul Qadar. Jadi, oleh tapeugét nyan, berarti peue malam 17, boleh jadi. Ha, boleh jadi, ha, Lailatul Qadar malam 17. Ha, lagée nyang peugah-peugah nuzul Quran biasa, malam 17 Ramadhan. Tapi menurut Imam Ghazali, leubeh mendekati bak 10 nyang akhé, bak malam-malam ganjé. Ha, termasuk malam nyoe 21, malam ganjé. 23, 25, 27, dan 29. Tapi na cit, ya, peundapat ulama teutap geupeugah, ya, Lailatul Qadar nyoe malam 29. Deungon alasan gobnyan, huruf Lailatul Qadar nyang meutuléh, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri," lhée geuulang. Ha, kon lhée geuulang, "Inna anzalnahu fi lailatil qadri." Ka sigoe, Lailatul Qadri. "Wa ma adraka ma Lailatul Qadr." Dua goe. "Lailatul Qadri khairun," ka lhée goe. Geubileueng teuk saboh-saboh nyan 9 boh huruf. Lhée goe 9 sama arti 27. Ha, maka jih na peundapat peugah teutap Lailatul Qadar malam 27. Geubileueng huruf Lailatul Qadri lam Quran lhée geuulang. Ha, sigoe goe 9 boh. Ha, Lailatun, lam, ya, lam, ta, peuet. Al-Qadri, alif. Ha, Al-Qadri, lam, qaf, dai, ra. Ha, di bandum 9 boh huruf. Man lhée geuulang, lhée goe 9, jeuet 27. Ha, maka kareuna nyoe na peundapat ureuëng peugah malam 27. Tanyoe kon nyan masalah jih. Ha, ma peue cit takheun, nyang pokok Allah geupeugét Lailatul Qadar nyoe bak buleuen Ramadhan. Ha, walaupun leubeh mendekati meunurot peundapat ulama bak 10 nyang akhé, tapi hana mustahil cit, ha, teujadi kadang-kadang cit malam phon Ramadhan. Ha, na tateunyum tanyoe kadang jih ka lheueh. Ha, ma walaupun demikian, takira ju goe lheueh lom. Ha, pakon jeuet leubeh yakin lom tanyoe lam 10 akhé nyoe. Takira goe lheueh lom. Ha, kadang cit malam nyoe, ada kala malam 23, takira malam ganjé, ada kala malam 25, 27, 29. Memang Lailatul Qadar nyoe uléh Allah geutom. Nya, hana peugah teuh malam. Walaupun ulama macam-macam berpendapat, nyang Lailatul Qadar seubeutôi jih nyoe bak ileumé Allah. Geutom lé Allah, kadang hana peugah teuh malam. Supaya geutanyoe bék tacok boh mirah kong. Hana hék. Jadi teuh Lailatul Qadar, oh, malam 21, malam 21 mantong ibadat tanyoe. Laén bék tajak lé tanyoe. Ya, berarti Allah geutom, bék tamita boh mirah mantong tanyoe. Alasan jih peue hikmah jih geutom. Litahya jami'aha. Supaya gata jitatem pudeb seluruh Ramadan. Ha, kadang cit malam 22, kadang malam 23, jadi sabe tanyoe beurôh tanyoe bak malam nyan, malam nyang peuudeb malam nyan. Teuma meunurot peundapat ulama, na seumbahyang beurjamaah Isya mantong, óh lheueh nyan na tarawih lom, nyoe ka teumasok ureuëng peuudeb malam nyan. Walaupun hana meuteumé detik-detik Lailatul Qadar. Ha, kareuna detik-detik nyoe hana tujan cit, ha, lam malam nyan. Mayang na, ha, watée malam nyan geupeugah mantong tanda-tanda jih. Até-até hana karu, angén-angén hana seungab keu malam nyan. Sehingga di teungoh uroe peugah, mata uroe reduek hana, mata uroe deuh takalon, tapi cahya jih hana seuuem. Ha, pakon padub ngon sayeuep-sayeuep malaikat nyang geutron ék-ék tron ri langét. Na malaikat tron, na malaikat ék, teutôp ngon sayeuep-sayeuep nyan, sehingga mata uroe reduek hana, tapi cahya kureueng bersinar. Ha, dipadub. Nyan tanda-tanda jih. Ha, tapi keu masalah mandum nyoe, nyoe tanyoe teutap, ha, dalam akhé nyoe, tapeuudeb geutanyoe malam nyoe, malam akhé nyoe, supaya jeuet meuteumé, ha, malam Lailatul Qadar nyan. Ha, walaupun bak Allah geutom hikmah nyan, sebagaimana geutom lé Allah untuk meuteumé ridha Allah lam saboh taat keu Allah. Ha, berarti teuh taat nyang meuteumé ridha Allah, han peugah teuh cit Allah. Supaya geutanyoe jeuet tapeulubah droe geutanyoe seluruh taat. Ha, kadang inan nyang meuteumé ridha Tuhan. Jadi, toh-toh taat bandum takeureuja. Nyan hikmah Allah geutom. Meunan cit nyang meuteumé beungéh Allah. Ha, peue maksud beungéh? Ha, beungéh sifeuet até. Mana beungéh, geutak geutanyoe lam nuraka. Nyan, nyoe mungken meunyoe meuteumé nyan, nyan han peuamphon mungken bak Allah. Ha, pat geutom nyan beungéh Allah lam saboh maksiet nibak maksiet-maksiet keu Allah. Nyan mungken nyoe roh tanyoe lam maksiet nyan, nyan hana ba geupeumaáh lé Allah. Mungken. Ha, mana beungéh, ha, kareuna beungéh sifeuet até, Allah hana até. Jadi mana beungéh, ujong bak beungéh geutak lam nuraka. Meunan cit ujong bak ridha, ridha geupasoe lam syeuruga. Jadi nyoe cit hana turi toh nyang beungéh Allah bak maksiet-maksiet gobnyan hana geupeugah toh. Ha, mungken nyoe apabila roh lam maksiet nyang takeureuja, nyang mungken hana lé karonya Allah keu tanyoe. Mungken. Ha, meuha turi, meuhikmah peue nyan, supaya tanyoe liyanzajira anil kulli, jeuet meuneurima dot geutanyoe. Peue meuneurima dot? Bék roh takeureuja. Seuluruh maksiet meusaboh bék takeureuja. Ha, toh maksiet-maksiet meungieng Tuhan ka hana takeureuja meusaboh. Watée hana takeureuja meusaboh, ka meuteumé ridha Allah. Ha, nyoe hikmah Allah geutom. Ha, nyang pat beungéh Allah lam maksiet. Ha, meunan cit Allah geutom cit watée kiamat. Ha, pajan watée kiamat. Nyan pih geutom cit lé Allah, walaupun nyoe takalon rot seujarah-seujarah, ha, geupeugah kiamat nyoe bak uroe Jumaat. Ma Jumaat toh, hana hari Jumaat lom. Ha, ti geutom lé Allah Taala nyoe kiamat nyoe, supaya geutanyoe jeuet seulalu teumakot tabi-tabi kiamat. Peue makna teumakot? Taplueng hana pat plueng. Kon lagée takot keu rimong. Ha, takot keu rimong leumah taplueng cék iku deh. Nyoe hana pat plueng, teutab meuteumé. Jadi makna teumakot, geutanyoe seulalu teutab geutanyoe taat keu Allah. Ha, ureuëng taat keu Allah nyoe keuh tanda ureuëng teumakot. Meunyoe ureuëng peugah maksiet, tanda hana geutakot. Ha, maka jih geutom nyoe jeuet seulalu teumakot tanyoe keu Allah Taala. Meunan cit geutom cit lé Allah ajal geutanyoe, pajan maté sidroe ureuëng. Ha, nyoe keucuali nyang tujan maté Rasulullah. Ha, kareuna Rasulullah nyoe han wafeuet ilée meunyoe gohlom habéh geuteupeue rahsia Allah Taala. Ha, Nabi nyang tujan ajal. Ha, hai deungon dali, watée Nabi ka sakét brat, geulakée uleh Fatimah beumeuninggai sigoe ngon Nabi. Boh keu Nabi lahé laju, lahé laju nyoe lagée Nabi keuneuk wafeuet. Geulakée beusigoe. Lam meulakée beusigoe, hai aneuëk, hana mungken gata beusigoe. Geutanyoe ajai ka meujan mandum. Gata 6 buleuen 8 lôn. Ya, berarti Nabi geutujan ajai manusia. 6 buleuen 8 lôn gata hai aneuëk wafeuet. Ya, untuk pastikan siuroe geucue garéh bintéh. Ha, geucue garéh tikrak-tikrak geubileueng-bileueng. Ban paih 6 buleuen, paih uroe nyan meuninggai. Ha, di nyoe ajal manusia nyoe geutom cit. Hana tujan maté. Hanjeuet takheun watée tuha, hanjeuet takheun watée sakét. Hana sakét na cit meuninggai. Hana miet balahi na meuninggai. Lagée ibarat boh u. Ladôm ka riek hai teuh rhot-rhot, hai teumoh cumbak hai teuh rhot-rhot. Ladôm putik mantong ka rhot. Ladôm patôn meunoe kheueh. Ha, tujan ajai geutanyoe, supaya geutanyoe seulalu dalam persiapan keu maté. Ha, nyoe hikmah jih. Hanjeuet peugah lôn watée tuha teungoh lôn tobat, watée tuha teungoh lôn ibadat, inoe teungoh muda mantong. Peubuet aju buet-buet watée muda, peue lakée lé nafsu, meunyoe tatujan maté jeuet takheun meunan. Ha, seudangkan ajai tanyoe hana soe teupeue sidroe. Supaya geutanyoe jeuet teutap seulalu dalam peusiap keu maté. Maksud jih ibadat. Ha, kareuna lam ibadat payah maté, maté keudeh. Ha, geutanyoe kareuna lam ibadat. Ha, bék teulah teungoh, ha, bak uroe kiamat. Keumudian, keuleubihan tarawih di malam nyoe, malam 21 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam 21, geupeugét uleh Allah keu gobnyan saboh kamar lam syeuruga daripada nur. Kamar. Ha, singoh malam 23, kota geupeugét. Ha, nyoe kamar geupeugét ata syék lé, teungoh peugét ata raya lom. Ha, berarti teungoh talakée bak Allah malam nyoe, geutanyoe meunyoe bagi hai Nabi, ka bagi saboh kamar lam syeuruga nibak nyoe. Preh teungoh akai teungoh tamong. Ha, nyoe talakée beupeutrok, ha, lagée Nabi peugah. Kemudian malam singoh, malam 22 Ramadan, ureuëng tarawih malam 22 Ramadan, teungoh bak watée geubangkét, teungoh bak uroe kiamat, aman gobnyan nibak tieb-tieb duka cita dan susah. Nah, kana peue nyang paleng susah duka cita uroe kiamat teungoh, hana soe tulông teuh. Meunyoe hana amai, hana soe tulông. Nah, berarti nyoe mandum nyang bantu-bantu ngon amai geutanyoe. Rupanya teumasok amal malam singoh. Ya, malam 22 Ramadan. Ha, watée geubangkét, aman nibak tieb-tieb duka cita dan susah-susah. Kemudian, seudeukah ikhlas keu malam baroe, malam 20 Ramadan. 2.657.000. Ha, 2.657.000. Bandum seudeukah geutanyoe, mulai malam phon hingga malam 20. Ha, berarti ka dua geusuluh, ha, 20 malam. Bandum 54.909.500 rupiah. Ha, berarti nyoe 54 juta. Ha, 909.500 rupiah. Ha, talakée bak Allah, ibadat geutanyoe, seudeukah geutanyoe, bacut-bacut nyoe, bandum beu-ikhlas, beu-ék manfaat teungoh akan tacok hasil bak uroe kiamat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.